Se kên, durum senîn abi? Elhamdülillah, hewa weş o, germ o, tîncî yo. Ti ca xo da şinasdayîş, nomê ti xeyr ib? Namê mi Behçet Gül. Ti îtya ra yî, Tatvan ra yî? Ya, şarê tîya, esas şarê Moda ya. Ma şarê Moda. Moda Mutkî. Moda Mutkî ya. Ma vanî Moda. Namê verên Moda. Dilmî ma vanî no, ma Dilmî yê. Şima Zazay, mesela Zaza, Diyarbakır, Bingöl, Elazığ, Tunceli, hayatî Zazay, ê ma Dilmî. Şima çira Mutkî ra ome îtya Tatvan? Ma Mutkî ra ome îtya. Kalkîyê mi rehmetî İbrahim Wîde ra ome îtya. Gozeldere Topköyü. Yani daha doğrusu Top Mezrası. Pî mi zî wîde îkamet kerd. Ardi tîya işte Tatvan de îkamet kerd. Ez ma zî yê tîya. Elhamdülillah memleketê ma weş o, temîz o. Tîya zî sahil boyu mesela behr. Sahilê şima? Ma vanî sahil yani. Şima nêvanî sahil, ma vanî sahil, ma vanî behr. Hani ma van behr. Yani deniz. Ma vanî ber. Ber, Dilmî ma vanî ber. Tîya mesela werdîya mi tîya vêra. Ewil hanî îskele miskele hanî çinî bi.